Vai värki naabrite juures on avatud uste päev ja vaata kui ilusad autod siin on näed. Üks drifti auto ja teine drifti auto. Karel ja Martin majandavad siin ja siin on rahakast või? Big money. Big money waste. Et see on siuke huvitav episood, et Martin läheb võistlema street klassi. See on see street fight või? Ära lõhu ära inimeste kõrvaklappi ja kõrvakilesid, kes kalpidega kuulevad. Enne võistlust on vaja auto puhtaks ja jumalikult teeb meil autot puhtaks seest väljast ja põhjaalt. Crown tegelikult seest ei tee. Nad teevad põhjaalt ja väljast ka ikkagi. Kus pesulest saad väga hästi põhjaalt pesta? Ei saa. Võt, põhjapesu on siuke äge asi, et sportauto tahab seda kindlasti saada. Sellepärast amordid, kõik käänliku liigendid, kõik lähed poriseks. Pori võrdub raskus, lisakaal. Ja võidusõidus on iga gramm arvel. See tuleb sealt pool kilo seda refi, seda vana, seda jama välja. Yeah. Et tänav autosid tegelikult oleks ka väga ajalt hea pesta põhjalt. Üks patsient on siin. Tandem pesu toimub meil. Et minu auto käis ju kraavist seal mulla sees, et mul on mustem. Peab rohkem vaeva nägema ilmselt. Yeah. Aga Martini auto ilmselt ei ole nii must. Aga trenne on tehtud. Kui lähme siit uksest. Aga... Ega kui auto puhas on nüüd Crownis, siis edasi lähme võistlustele. Martin hakkab sõitma ja Martin, mul on sulle üks üllatus ka. Mis üllatud? No vaatame, mul on sulle üllatus, kui sa võistlustele jõuad. Ei näe. Ma ei taha teada. Sa ei taha teada või? Miks sa ei taha teada? No tegelikult ma võime selle üllatus ära rääkida vist juba. No. Ma tulen sulle konkurentsi pakkuma BMW-ga. Aga sa pead enda BMW-d laenama mulle. Mul on BMW kere töödes. Väga hea, siis ma võtan Banderase oma. Banderase BMW müügis. Karel nüüd näitab, kuidas selle pilliga lasta. Jah, ma näitan, kuidas selle pilliga sõidetakse ja Banderase ei nuta oma BMW-d üldse taga, et ma taga ruunama lähen. Sellepärast mehel on siin oma Nissan, mitte BMW enam. Teeme ässa diili, et kui nii maha kannad, siis on kõradi klaane. Käid kukelema kõradi ässa diiliga. Taastan, kui midagi juhtub, taastan algupäras olukorra ja läheb müüki sama targalt ikka. Mis hästi te teete, krutite tükki küljest? Varusaks. Kooleks läks vaata. Jahutus, see flants. No võt, sellised lood siis, et läheb asjade pakkimist. Kas auto on valmis tehniliselt? Minule. Teeme paar auku juurde, et maru kiirelt hakkab jõuda kaduma, et kuna kõik kapotil läheb nii soojaks. Aukudega kapoti on vaja uute nimede jaoks. Ei leia kuskilt seda väga lihtsalt. No võt, ja Banderas seekord võistlustel kaasa ei löö. Tema auto on street klassi reeglite jaoks liiga kange. Liiga hea. Siia keerab liiga palju ja siin on igast muid vigureid, et seda ei jõua ümber teha. Aga see aasta näete seda kindlasti? Näete, jah. Aga mul on sulle vastu pakkuda diil kohe. Nii. Sul on ju originaal esisilda vaja, on ju. Ja mul on nelja käändmik kohe. Jah. Ma võin sul anda. Teeme üks vahetuse originaali vastu. Nende käändmik kohe. Jah. Hea diil. Aga originaalid kodavad jälle. Ma pahen selle lihtsalt oransile. Sa ei saa siis sõita? Ma ei taha kõike street sõita, ma saan sellega streeti. Sa tahad trenni teha? Ma tahan trenni teha niisama suure lugega. Nii et treff ei kulu. Võib-olla kaval diil. No vai. Need, et igasugused diilid on õhku visatud, eks me vaatame, kuidas nende diilidega siin aasta lõpuni saab. Tagasilla, seda mis on vaja. Ma saan läks. Tagasild on eraldi asja, seda vaatame üldse. Vaata, kui puhas on kõik. Crownis tehti auto puhtaks. Polegi enam tolmu ega midagi. Kruusa ka ei ole enam, mis Karel kogus siia. Et väga palju kasu sellest, et autod on puhtad ja käib pakkimine. Asjade ülevaatamine, pannakse kõik õlid, määrded, teibid, puhastusvahendid, autode varuosad, kastidesse kõik. Banderas just jooksis minema, aga Banderas majandas rehvidega. Martin on kogunendale nii palju rehve, et mis sa tahad 2 aastat järjest sõita või? Jaa või? Ma sõidan igal vähe vabal võimalusel. Igal vabal võimalusel sõidab, et Martini virnad on seal enamus. Need on seal 2 minu oma ja minu oma on seal taga ka. Rehve meil kulub,
autole tehti veel, mis see on, sea kärst tehti siia või? Kaks auku tehti, et auto saaks õhku siit õhufilti peale, et Martin läheb siin kolme ringi järel autol soojaks asjad ja siis kaob jõud ära. Tõuksid maailma, tõuksid laevad, Paco Tung on siin olemas, Martini varuosade kasti koostatakse ja Martin autot tuunitakse ka veel. Magnus paneb sinna külge puhast kulda. Ma vaatan jälle, kuidas inimesed töötavad, väga elus on. Väga elus on, jah. Kule, korts on sees, Magnus, nii ei saa teipida. Ainult üks korts, jah. Mis see kuld annab sulle, kule? Sa tahad olla nagu mingi see Dubai shake, või? Hetkeliselt talub kuni 800 graadi. Ja long term mingi 400 vist. Aga ma ei tea, kas ta nagu... Selles mõttes probleem on selles, et õhutarud lähevad nii kuumaks, et hakkab õhku soojendama. Jaha, ja siis autol ei ole jõudu. Nii, ma ajan oma võistlusautoga sisse, kule, siis. BMW, mul on BMW-l istevaja ära vahetada ja jahutusvedelik välja lasta ja ratat ja... Ma mõtlesin, mis asja? See ei, see on see õige auto. Hakkame pulli tegema. Eks saab näha, kuidas ma selle BMW-ga hakkama saan, mis panused on? Neli. Neli või? Ma ei tea, mis mitmest, aga. Kas ma võtan ühe siuks ilmuse läikima karike äkki selle BMW-ga, siis Panderasel, ma ei tea. Siis saab öelda, et BMW sõidab jälle. BMW-ga võid rahul olema, kui sa kvalisteda, siis saad ütlema nii. No ja küll tiimi sises, et ta panused kõrge, et keegi mul BMW-d aidata ja remontida ka ei nõus ei ole. Ma võin ise selle hakkama saama. Ta embes tööle ja siis me vaatame. No, thanks, no. Ma olen vaatan, kus see roim käima ka läheb. Kas läheb paugust käima või? Oh, kuule, keskluk teed. Mingi külja kärpun siin autos. Vale Eesti jään. Kuule, siin on pops, bängs ja kõik jõutud. Oi, bled, ma saan niimoodi paugutele põleristada. Ma saan tõeline rullnokk olla elus ühe korra või? Pole mingit boosti vaja. Keera võtit ja BMW käib. See istmeadeng on nagu idekas mulle siin. Selle on see pedaalide kaugus, et kõik on paigas ja kuradi suurus ja asjad. Aga kahjuks meil striidis ei või kasutada täiskorvistet. Ma pean selle kõikuva seljatoe vastu vahetama välja mingi imeliku värki. Ja ühe korra see auto on ju tehnilisest läbi käinud, et siin on kõik vastab nõuetele, ainult siis iste vaja tagasi vahetada ongi kõik ja jahutusvedelik välja lasta. Nii et nüüd me teeme ühe ilupildi Instagrami, kes meid Instagramis jälgime ja vaadake Vampiro 2.0 ja Martin Õeste. Ja siis saate nüüd šokeeriva uudise osaliseks. Te näete seda tagant järgi. Aga see tuli viimasel hetkel, et ma tulen teen pulli ja sõida striiti. Elu on üllatusi täis, mis ma ikka oskan öelda. Boom! Vahe pala! Martile meeldib unboxida. Tõmme lahti, vaata, mis siin sees on. Nagu karbi pealt võib näha, on siin sees. Pöö nua sisse või? Ära niimoodi. Nagu karbi pealt näha, kirjatud töötuled.ee suurel. Et meil on saadetud kinkepakk, et kui tulevad driftivõistused ööpimetuses või lähevad pikale need võistused, siis me näeksime autodega driftida. Siin peaks olema nüüd laserleedid sees. Aga mis mudel täpselt ma juba olen ära unustanud, aga vaatame. Vaata. Ossa poiss, nii suur kõrp. Aa, need on kaks tükki. Üks tuli on sulle, üks mulle või? Nii. Vaatame, mis karbis on. Oi, siin on palju mingid pabereid, sertifikaate, asju. Oi, seda poissi. Ma siin juhe ka järgi. Opa, pistik, jutud, kõik kiirkinnitused. Laserleedid on kerged. Isegi M-Sport kasutab neid oma nendel võidusõidu ralliautodel juba 10 aastat. Et see on jälle eelistus vaata, kas sa tahad seda leedi või sa tahad seda naturaalset halogen tuld. Osad ralliautod sõidavad sellega. Aga meil on ka sportautod kerged ja me ei pane neid enda autole statsionaalselt külge, vaid paneme siis, kui neid vaja läheb. Me teeme kinnitused asjad valmis. Et laserleedi isegi pakub kodulehel nendel on valikus olemas, kus sa saad autode paigalduskitid ja need paigaldatakse võre sisse või võre alla. Ja isegi Magnuse autol on laserleedid juba ammu küljes ja paneme siia klippi ka sellest, mis on peidetud võre alla. See näeb nagu politsei auto välja vaata, peidus. Ja igasugust need... Need on spreed klaasid anti ka meile kaasa, et kui see tekitab siukse terava vihu, siis kui sa selle klaasi ette paned lisa, siis ta läheb vist natuke laiemas, et see on hajutusklaas nii-öelda. See on kinnituskomplekt. Kinnituskomplektid, jah. Ja see on juhtmekomplekt. Ma ei tea, kas ühel autol ühel piisab või saab panna niimoodi nurkadesse kaks tükki mulle sinna.
ja ongi areleed ja kõik asjad on kaasas. No igavene vägev värk ja nendel tuledel pidi olema veel 5-aastane garantii. Kujutad ette või? Ja sa sõitsid mingil võistusel ühega laenatud sellega? Salju käest laenatud, jah. Ja siis piisas või? Piisas küll tegelikult ühest. No ägedam on, kui sa oled nurkadesse kaks tükki, et meil on kaks kitti siin. Et me saame vaadata, kas me paneme nagu valmiduse mõlemasse autosse või paneme siis ühe sulle, ühe mulle. Siis on nagu see kloobis ühe silmaga. Minge vaadake töötuled.ee järgi endale sobivad tuled välja ja kui te meili saate, et küsite pakkumist, siis võite öelda, et vampiira videost nägite ja te tahate sama ägedaid tuledid saada. Meed on paigalduskitiga möllanud toonud aku siia. Siia on kolm meest vaja, et saaks LED tuledega mängida. Ja nii, Martin, pimestame ja vaatajaid. Sul on see pult. Päris jõhker on. Ma loodan, et vaata, et pimedaks jäänud, aga vaata seda. See näidab kui ühte punkti, aga pane nüüd see asi ette sinna. No kuule, aga kustum tulega ära juba. Paneme plaan tulega kustu ja näitame seda shade'i. Tuli on kustus, nüüd on siuke. Ja siis kui paad shade'i ette, läheb laiamaks. Ei lähe, seda peab ilust ette panema kuidagi, kui suuke tunne. Mina ei ole pidi. Ei ole ikka täitsa vastas olema. Muidugi, SL loeb selle vastuspunktist. Üks punkt ja siis ikkagi läheb hajutuseks. Ta peab ilust vastas olema. Siit käib mingi äär lahti vist, me peame kasutusjuhandit lugema. Aitäh töötuledele, kes tuli appi meile, et me näeks pimedasse driftiautile ka sõita, kui üritused pikali venivad. Ja lähme pimestame siit järgmise klippi ennast. BMW on terminali tanklas, uskumatu. Oli eile pusimist selle istmega, minu arust autodesse istmete paremine ongi kõige suurem mure, aga natuke oli vaja teda veenda, et ta läheks oma koha peale, aga läks. Nii, paneme siia värsket kraami peale. Ma ei tea, Banderas, millal viimati panid siia kütsi. Ma ei tea. Ma mõtlesin, et BMW-d enam ei saa vedada, aga... Sa olid ta juba ära unustanud või? No anname ta... BMW märki vaadata kohe. Anname talle viimase võimaluse särrada. Meie tiimis siis või? Ja ma näitan, et selle autoga on nii hästi võimalik sõita ja siis keegi tuleb ostab kohe ära selle BMW. Vaatad, see nüüd kaadrisse ka jääb, et seda välja ei lõika, kuidas BMW sõidab. Ma ei tea, ma ei mäleta, kuidas ta sõidab. Aga trenni aega piisavalt, ma arvan, et küll ma tahan äkki sina peale saan, äkki me leiame ühise keele lõpuks. Tule vaata, passaanid rüüstavad seda terminali tanklatsi niimoodi. Vaata, mis teevad seal. Ma ei usu, et nad maksavad seal. Raudselt mugivad siin samas leti järjest neid pirukkeid. Viimane maksab arve. Viimane maksab arve. Kõik teem kähku siis. See pole viimane ka. Ma unustasin enda pusa ära maha. Kõik on ilusasse pusadega. Sa tulid vana pusaga või? Vau, Mart. Issan, jumal, ma nägin nii palju vaeva tiimi riietega. Kõik logod ja asjad peal oleks. Aga sa oled sulle unustanud sinna? Garaasis. No seda, kui vaata tagasi minekul on nagu... Öeldakse, et see on halb enne. Aga ma panen kombe selga, nii et pole hullu, jah. Ära mine tagasi igaks juhu. Tagasi minna see katus. Ei, ära nüüd sa saaks. See ka pidid, näe. Oli vaja ära öelda. Nii, kakao. Please. Yes, I have a cup. Kuule, aga siuke värk on, et BMW on kohal, näed, Banderase tallis ja vaata driftiliitu, see aasta on tehtud täiesti siuksed plakatid, mis pannakse telgi külge, sõitja nimi, driftiim ja millega sõidab, näed, täitsa uhke värk, sõitja number, need riputatakse telgi külge ja ega mul on ka selles mõttes, et mina avastasin ju eile õhtul reedel, et ma tulen sõitma ja täitsa uskumatu. Isegi mulle on nimesildid tehtud. Plängud tühjad markeriga peale kirjutatud, nii et driftiliit on see aasta panustanud võistuskorraldusse, et oleks kõigil ikkagi ühesugused sildid ja asjad, et neid saab käsit juurde kirjutada. Väga kaval lüke ja boksi kohad tegelikult on ka see aasta nummerdatud. Sul antakse eelnevalt teada juba, kus sa asetsed ja boksi koht on siis seotud eelmise aasta võistlus tulemusega üldarvestuses hakkab tulema ülevalt alla. Niimoodi, et mida kõvem sõitja oled tulemuste järgi, seda parema boksi koha saad. Et väga ka
minu arust õige asjalik uuendus. Aga sa oled kõige viimane täna. Täna ma peaks olema seal lühi lõpus, aga ma olen vaikselt sudinud ennast siia Martini külje arla. Sellepärast sealt mäest alla enam kellegi boks ei tule. Me kellegi kohta ära võtnud otsuselt ei ole. Aga kui on semipro võistlused, poisid, me saame seal eespool olla. Vip kohe. Ei pea tõuksi maailma tõuksidega sõitma maailma lõpus võistlustele. Kuidas Potter ütleb esiteks sõitja koht ja Karel Piiroja BMW roolis? No BMW-ga peab veel harjutama või siis BMW-d natukene tuunima. Aha, ei ole rahul. Enam vähem joonistub kokku, et jah. See makvini kui koil võiks olla jäigem natuke ja autol võiks natuke jõudu rohkem olla. Või ma olen ära hellitatud, kui mehed suudavad siin kahe liitlisega kokku joonistada raja ja ma ei saa 2.8 hakkama. Ei, no ma saan, aga see ei ole ilus ja jälitussõidud tulevad väga rasked. No sidur on otsas täna. Ei ole, ma hoian, see on müüja auto, ostke ära veel. See hea hinnaga saab 3 tonni, tulge võtke kohe nüüd, Panderas seal nutab. Karel on teinud täna rohkem klatskiike kui ülend elu jooksul kokku. Panderas, jah. Nii, aga Martin Ajaste, kuidas tema trennid sujusid? Mul polnud aega vaadata. Pigem hästi, joon on hea. Ma arvan, et tulevad täitsa nagu sellised viisakad punktid. Aha. Ja tandemiseid ka nagu sõidab täitsa hästi juba. Sõidab hästi, ja lähme küsime meelt ennalt ka kommentaare, mis ta seal on. Magnus vahetub rattaid, Martin on ennast auto taha ära peitnud. Mees keskendub siin kvalifikatsioonis, Panderas varjab teda. Noh, mees, mis mõtled? Mõtlen, et Martin ära tee lollusi. Ära loe küll, jah. Ma võin sama öelda, Martin ära tee lollusi. Pane kinda peale esimene ja teine pane põhjad. Teeme nii, noh. Ja ma panen samamoodi. Jäta ellu. Ma jätan ellu, proovid. Sa kogu aeg põhjad panema. Ma panen põhjad kogu aeg. No ega siin muud ei olegi. Ma vist sain aru, et ma olen kvalifikatsiooni esimeses pandlis juba. Ma kontrollin. Et tehakse 6 kaupa. Mul on üks näeb puudu. Ei ole lätlane 6 varbaga. Et pane üks juurde. 6 kaupa tehakse, 2 ringi järjest ära, siis on kohe käpsoe. Saab kohe pinge maha. Martin, mis pandlis sa oled? Sa ei tea. Ma ei tea.
on number 35. Järgmine aeg. Aga sa oled järgmine, ma olen 19, vist oled järgmised. Ma ei tea, kas numbrite alusel või registreerimisnimekirja alusel, ma ei tea. Aga trennid läksid ju hästi. No, päris palju trenne oli ja lõpuks hakkasin nagu lollesid. Ja, ei, liiga palju ei tohi teha. No kui hästi, vaatame siis, kuidas meil kvalifikatsioonis läheb. Hoidke meie pöidlaid. Kuidas sa tegid nagu praegu? Kus kohas see tuli lihtsalt nagu? Tüüa koha peal. Aga see... Jaa! Selle eest võtta nalja teed või? Muidugi sa punkt! Oh, minge pekki! Oh, tracki tema! Ei, tegelikult ei olnud, aga normaalne oli. Arutasid siin, said ilusti punktid kätte ühesõnaga. Sa käisid oht rääkis, vaata, aga said punkte ühesõnaga. See saba said, selle said isegi kätte. Ei, super tubli. Nüüd on pinge maas. Tee lihtsalt veel parem sõit. Mees või? Kivist tuli välja. Kivist vee välja oli. Ma ei tea, no seest oli okei palju, kui sõljast oli. No, ei, oli okei. Oli okei. Tegelikult oli okei. Keetsi oli, seal oli sirge ikkagi. Kas loevad ära või ei loe? Siit tuli null. Võib olla, jah. Tõenäoliselt on nüüd nüüd null vist. Null. Entry. No nii, oleme saanud kätte kvalifikatsiooni tulemused. Martin, mitmendaks jäid? Kuidas kommenteerid? 13. Lucky 13. Lucky 13. Ei, no ma ise ei ole rahul sõiduga, aga punktid on ausad. Aha. Ja minul õnnestus siis BMW-ga unelmate sõidut teha siin isegi tiimiliikmed olid üllatunud ja kaasaarutud Panderas. Mis on siis see oli? Et tulid päris hästi välja ja olin seitsmes. Kokku me oma ei lähe õnneks, tandemi puud me oleme näinud. Me võime kohtuda finaalis. Kuidas sulle see kõlab? No, tundub. Tehtav. Teeme ära või? No me oleks päris kõva ju. Kui ma selle käpärdusega selle finaalis on, siis ma ei tea. No, mul lihtsalt kogemus taga on nii vähe, et ma pean ka käpärdama. No, aga mina pääsesin kohe top 16, siis Martin peab ikkagi võitlema siin top 32, top 16, et edasi sai 21 inimest vist. Nii et vaatame siis, nüüd hakkavad tulema tandemsõidud. Kuidas see on, seda on?
kes su vastane oli? Seal, kuskil üks BMW E30. E30 või? Ja mul oli pilvepiksel, mis V8, mis põletab. Pilvepiksel? Ma ei olnud või? Ma ei tea. Pilvepank. Pilvepank või? Põletab niimoodi, et halb hakkab. Ootus on, et kiire auto. Ei, ja ma saan põhjakaasiga järgi sõita. Ta on kiire auto ja Mersu V8 BMW. Väga huvitav. No jääd, vaatame, kuidas see tandemipuu nüüd jooksma hakkab meil siin. Kindlad vaatavad, kas Martin Unaste tekitas olukorra esimesena, kus jälitaja pidi minna otseks, aga muidu oli... Mulle tundub, jälle kindlad ei ole kinnitanud, mulle tundub, et... Siia poole juba liiga suure nurgaga, siia pealt vaatajate poole. Närv. No arvad, saan. Applaus, Martin, teile tulsite. Martin, applausi. Thank you.
sisenemine, sa olid sirge. Ma ei tea, mis sulle öeldakse selle kohta. Taha piirete vahele minnes tagasi pööre, taga olev auto oli sirge. Ma tahan öelda siis, et te suht 0-0-is, sa pead taas siis läbi sõitma põhimõtteliselt. Ma ei ole tõetada, et tahtu nii palju väike. Samas ta kogu aeg sisenes suure nurga veel. Finaalid kakrast. Ütle seda nüüd Karelile. Ma ei julge öelda. Las see jääb meie vahele. Gramm tuleb jätta endale. Ta läks seal järgi lõikama. Kui vana sa oled? Kui vana sa oled, Karel? Sa tead, et seal ei tohi järgi lõikata. Ma olin 25, kui ma selle järgi lõikasin. Päikse sirmi peale tuleb joonista, seal ei lõika. Terve aeg silm ette. Tultsile võib järgi lõikata seal. Sest siis, kui sa järgi lõikad sinna, seda ei ole enam kadunud. See on ainult käsi, mida me saame loota praegu mingi OMT, aga ma ei näe, kus see saaks tulla. No nii, soe mees on tund tandemist just BMW-ga. Ma juba jahtsin natuke. Sa jahtsid maha natuke, et sulle emotsioonid nii ei keen nagu mulle, aga võtsin viimast BMW-st, sai sõita küll, aga tagasi pöördes klatskikiga auto hüppas otse, et ma ei jõudnud rooli keerata, et self-steer ja natuke vähe sildasid seadistada, siis saab sõita selle autoga, ütleme niimoodi, küll. Meedustus oleks vaja varemaks teha, siis oleks võimalik veel paremini sõita. Siuke täitsa korralik treeni auto, aga top 16 kohaga, ma võin rahul olla, ma olin vähemalt järgi. Ja Martin, mis juhtus? Kommenteeri, aga esimene tandemi võit. Palju õnne! Mul on jah, nüüd ametlikult seina peale saab risti teha esimene tandemi võit kuiva asfaldiga päris drifti võistusel. See oli sõiduvõit, see ei olnud eksimiste peale. Sõiduvõit ja Nissan käitus pigem hästi. Mul on endal ikkagi see võistus värin, ma pean kaamera sisse panema vaatama, ma teen initiationit kaks korda järjest, üks on ilus, teine on täiesti suure nurgaga, halb, vale, tegin spinni. Tagasõidu sõitsin ära, ees tegin spinni. Tagasõit oli täitsa lubav, et oleks selle eessõidu ära vormistanud ikkagi. Eessõit on lihtsam veel ju tegelikult. Tegelikult on. Sõidad oma kvali joont ja kvali sõitsin enam, ära kõik ja siin lihtsalt. Vaatan rahulikult, start kõik, vaatan, tean, mis ma teen, kõik on see, lähen ja kõik risti. No võt, aga selleks võistused ongi, et võistuspinge ja närv on teistsugune kui trenni oma, et seda tuleb ka harjutada ja ei ole midagi, et punktid on kirjas ikkagi alustuseks, et sinna kõvamad mehed on veel välja kukkunud ja ka siit tuleb maid suure hooga edasi minna. Palju mina neid võistusi nüüd striidis kaasa teen, noh, ma ei tea, järgmine on koos meil, et mõja sõidan ikka semipro, mõja on oma klassi. Tabasalu ikka tuled? No Tabasalu äkki tuleme, lubame, et äkki tuleme, aga ma ei tea, mitte selle auto. Selle ostab kõik ära ju? Jah, ostke ära, 3 tonni näed, sõidab küll kui tahab. Ei, sellega on väga hea alustada. Minul on see, ma olen nii õnnelik juba enda selle ühed andme võidu. Ikka tuleb, ikka tuleb. Ma ostan ise endale kasvõi karika. No hea küll, vaatame, mis siin veel juhtub, et ei ütle, et pange like, subscribe, aga selle võite ikkagi ära panna, aga vaatame, mis veel juhtub. Ei tulnud välja. Mis juhtus? No liiga palju liigutus oli vaja korraga tegema hakata. Okei, aitäh. Sidurid, kässarid ja siis see rool, vaata, ei jooksnud ise paika, et ma saaks korrigeerida või ma pidin keerama teda liiga palju ja see liigutus ei liljaks. Kahjuks. Olub kehalas tagasi ja näed meeskond ja veel muud karvased tulelised spioonid on kogunenud siia ühte garaasi. Heas mõttes ikkagi. Keegi meie sõprus riikkonnast karikat otseselt ei võitnud, mingit saavutusi tähistada ei ole. Siis saavad sõbrad kokku ikka ja tipsutavad siis masendusest, et olla järgmine kord parem. Pärad, sul on masenduse. No ikka, aga... Kule, aga need olid BMW-ga mulle esimesed kvalifikatsioonipunktid elus üldse peale 8 aastat trippimist. Seitsemes koht. Seitsemes koht kvalifikatsioonis. Ei saa öelda, et halb ju.
Ja terveks jäi auto, ei läinki katki, sidur kestis, veovõlik kestis, kast kestis ja ega ma hell ei olnud selle BMW-ga, ma tahtsin tast viimast võtta. Me vaatasime võistlust lõpuni, siis eelmise aastaga võrreldes see striidi latt oli siin, siis nüüd ta on siin. Et see on kõvasti kasvanud, et selle halli BMW-ga top 4 ütles niimoodi, et ei oleks tegelikult. Ära räägi see müügiselt. Sellega, top 4 on sellega kindlasti head chansid sõita. Väga hea auto. Hoidsin tagasi. Hoidsin tagasi lihtsalt, et uus omanik saaks ikkagi võtta sealt maksimumi. Et ma tegin 70% sõitu. Aga ma ei tea, Ergo tahab siin mingid auhind üle. Meil on ikkagi seda auhind, et seremoonia on tegemata. Ja see on aga äge päev oli. Tundus super successful ja siis ma mõtlesin, et esikolmik oli raske, sest meil tegelikult osaleid oli kaks, aga esikolmik on vähe välja enda. Neli osaleid. Tõesti oli neli. Ühesõnaga, kolmas koht läheb treenerile. Tanel, palun laval. Palun laval. Kolmas koht on poodiumil. Ei tea, siin koht. Ja auhinnaks, et ikka poisid ilusti rivistuks hommikul või üle. A medal ka, ole! Täis mäng, noh! Ei, oota! Palun lavale, teine koht! Karel Piiroja! Teine koht! Auvineks, et ikka tead niimoodi jalg kergelt käiks, et doseeriks seal kaasipedaali, et natuke trenni tead. Okei, okei. Mul esimene hoopis. Nii, ja esimene kord! Martin! Ja me leidsime tolle täpselt sampuse ka, mis oli kirjutatud. Ole lahke, ole lahke! Palju õnne, palju õnne, palju õnne! Noh, võtta teile pilti! Et sa järgi kokkuraad, võtta teile põhemini! Ei, juba tuleb, juba tuleb! Võtta ikka medali vastu! Ära kookse veel kuugi! Nii! Noh, näed! Teeme oma bändid! Sülli bändid! No nii! See on mehed köögis, mehed garaasis on uus bändid! Ilus! Ilus! Kas sa ärad, et ma kasutan või kunagi neid? Kindlasti! Vaidu lakka! Aitäh, aitäh! Aitäh, auhindu! Aitäh, aitäh! Ja meie meeleolukas õhtu läheb edasi vaatama, kuidas Oliver Randalu sõitis siis Driftmastersit niimoodi, et teie pange like, subscribe, kommenteerige, et me Martiniga ka kunagi Driftmastersil oleme. Siukse pommi uudisega lõpetame.